Burada da kangurular var. Baksana. Bu da dönüyor galiba. Burada da uçak var. Uçağa mı bineceksin? Gidiyor musun anneciğim? Yusuf! Yusuf! Ah, uçaklar inişe geçti. Yusuf inişe geçiyor. Yusuf inişe geçti. Durdu. Efendim. Yusuf. Yusuf, bitti mi tren yolculuğun? Şurada da değişik bir dönme dolap var. Eğleniyor musun? Aa! Korkuyorum. Bu korkulacak bir şey değil. Değil mi korkulacak bir şey? Çok eğlenceli. Luna Park çok mu eğlenceli? Çünkü Bundan hiç döndürüyor. Döndürüyor. Bu döndüren bir şey. Anneciğim, Döndüren bir şurada şeyden da tren korkuyorum. var. Şurada da atlı karınca var.